Premiere. Wir erwarten ein musikalisches Dreigestirn. Drei gestandene Karnevalisten, die sich für heute Abend ein besonderes Programm ausgedacht haben. Ein Herrengedeck sozusagen. Eigentlich ist ein Herrengedeck ja en Kölsch und en Korn. Heute Abend ist es aber ein Klavier und kölsche Leedcher, aber mit neuen Texten. Denn 2 Jahre Pandemie gehen auch an Karnevalsliedern nicht spurlos vorbei, sodass die Texte angepasst werden mussten. Dat Herrengedeck, Volker Weininger, Martin Schopps und J.P. Weber. Et es Ürepriep pro Ovend, et es schön, hee ze sin. Et einzige Fess för 7 Woche, mies es dis Johr nit dren. E Johr passeet ganz schnell Revue, Jung, ich han grad en Déjà-vu. Jo, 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 ehr sid immer noch do, do, do. Weil der Virus nit kapodd geiht un die Welt immer noch am Kopp steiht, singe mer jo, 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 ehr sid immer noch do, do, do. Dieselve drei setze hee eröm wie em letzte Johr. Han sich nit bewäg us dem Gölze Nisch zick einem Johr. Zweimol Prinz ze sin en Kölle am Rhing. Zweimol Prinz ze sin, wat sin dat Ding? Die Strumpfbotz jöck wie jeck, ich han bal su en Hals. Iwig Prinz ze sin, ich ben doch nit Prinz Charles. Ach, hätt ich nor ein einzig Mol ein jeckes Volk em Karneval. Nit dieser Dress widder vun vorn, en Stimmung wie beim Kuckelkorn. Das wär so wunderschön. Das wär so wunderschön. Das wär so schön, um wahr zu sein. O RKI, gevv Entwarnung, denn ganz Kölle well rus. O RKI, gevv Entwarnung von dieser Pandemie, dieser Pandemie. De Mundwinkel vum Wieler hänge. Wer hilft in der Not? Der Drosten es wie jeck am Schänge. Der Jung hät sicher Wot. Jens Spahn hät längst die Faxen dick. Frustriert von Omikron. Jo, die Inzidenz, die spillt total verrück. Was hält Bill Gates davon? Wann geht dieses Virus endlich weg? Mer spritze täglich BioNTech. Och wann mer av un zo Symptome han, mer gläuve wigger dran. Der R-Wert vun Kölle es god. Jo, jo, dä es esu god. Der R-Wert vun Kölle es god. Der R-Wert es super god. Der R-Wert vun Kölle. Jo, der R-Wert vun Kölle. Der R-Wert vun Kölle es god. Jo, su god. der stolze Wildtyp kom em Fleeger noh Köln-Bahn. Und ich bin Covid Alpha, kam was später, Deutsche Bahn. Ich bin Delta, die Mutante. Und ich bin Omikron. Ihr wollt Globalisierung, dat hat ehr jetz dovun. Su sin mer all heehin gekumme, vun Minsch zo Minsch bes Deutschland hin. Durch uns hät Karl der Olymp erklumme. Autobahn. Mir sin, wie mer sin. Mir blieve am Ring, bes mir och hee endemisch sin. Dummer ens, dummer ens, dummer BioNTech. Dummer ens, dummer ens, dummer ens BioNTech. Hammer nit, hammer nit, hammer nit, hammer nit. Hammer nit, hammer nit, hammer nit, hammer nit. Oh je, su ne Dress, su ne Dress, su ne Dress. Oh je, su ne Dress, su ne Dress, su ne Dress. Nemm ich halt en anderes Vakzin. Zin. Nemm ich halt en anderes Vakzin. Die Quarantäne geht weiter, der Impfstoff ist knapp. Der Impfstoff ist knapp, der Impfstoff ist knapp. Die Quarantäne geht weiter, der Impfstoff ist knapp. Der Impfstoff, der Impfstoff, der ist knapp. Es ist noch Astra da, es ist noch Astra da. Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Wer hat noch nicht, wer will noch mal? Es ist noch Astra da, es ist noch Astra da. Das Zeug muss weg, das war schon schlecht letztes Quartal. Wenn's keiner will, schicken wir's in den Senegal. Ich dachte wirklich schon, die Wissenschaft wird wissend sein. Da fuhr ich in den Osten rein und merkte, dat nur 12 % der Menschheit wahre Wahrheit kennt. Der Rest der Welt sind völlig hohle, glauben echt an Aerosole und dat ein Virus Schaden macht. Zum Glück hab ich jetzt quer gedacht. Et schönste Mädche von Mecklenburg klickte sich bei Facebook durch und weiß seitdem ganz ungelogen mehr als wie die Virologen. Sie brauchte 10 Minuten nur und hat jetzt Facebook-Abitur. Wissenschaft ist nur Tamtam, stand so ja auf Telegram. Juhu. Schubidubi, wa, wa. Juhu. Schubidubi, wa, wa. Juhu. Schubidubi, wa, wa. Juhu. Schubidubi, wa, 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 wa. Ich trave Leckerche, ich läuf em Edeka, et sproch mich aan, es dat hee ding Revier? Ich sag, jo, jo, dat, un ich muss dich warne, loss bloß die Finger vum Klopapier. Ich ben ene Hamster, leev Marielche, ben ene Hamster durch un durch. Muss mich eindecken, kauf Mehl in Säcken. Ich ben ene Hamster, maach der kein Sorg. La, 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 la. Wie soll dat nor wigger gonn? Wann sin mer all immun? Well met Minsche jet maache, ohne Maske laut laache, es dat vörbei. En der Weetschaff op der Eck steiht jetz en Spuckschutz op der Thek. Kei Kuss op et Schnütche, met Duff un met Brütche bliev dat jetz esu. Wat och passeet, dat eine es doch klor. Subal der Dress eröm es, dann sin mer widder do. En unserem Friede stonn mir widder zesamme, su eng wie et nor geiht. En unserem Friede. Ja, vielen Dank, ihr drei, für diese großartige Überraschung. Wir haben uns sehr gefreut und wir sind der Meinung, besser kann man das Kölsche Krätzchen nicht präsentieren. Ja, von mir auch noch mal ganz herzlichen Dank, weil ihr habt da so eine alte kölsche Tradition wieder ausgegraben. Früher war das üblich, dass man neue Texte machte auf Lieder, die jeder kannte. Und das jedes Jahr und ganz aktuell. Also eine alte Tradition, die ihr wieder erweckt. Herzlichen Dank dafür. Et Herrengedeck. Danke an Volker Weininger, an Martin Schopps und J.P. Weber.